Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov thiab tshua nrog cov zoo phooj ywg, hnub no kuv Vaj Loog Zeb rov qab los muab Ntxoov Yim thiab Nyiaj Pov lawv cov keeb kwm piav. Yog li no, kuv los sawv cev piav tas li Ntxoov Yim, kuv thiaj paub muab Ntxoov Yim cov txoj keeb kwm no coj los piav pub rau nej los nrog kuv peb yuav sib raws mloog txog Ntxoov Yim txoj keeb kwm seb kev mus tsham zoov tsham tsua, mus nrhiav noj nrhiav haus ho yuav txaus ntshai npaum li cas, kuj tsis paub tias tej niam tej txiv yav 50 tawm xyoo dhau los lawv ho mus ua zej ua zos ho ua tsov rog nyob rau sab ntawd hnyav li cas thiab. Yog li no, cov khiav khiav lawm, cov nyob nyob, tab sis peb yog cov yau puag tom qab no, yus tsis paub, luag tias nyuj ua nyuj thauj nees nees ris. Tiam sis mas tsis yog nyuj ua nyuj thauj, nyuj ua rau nees ris, nees ua rau nyuj thauj, dawb hau ua rau dub hau coj xwb. Thaum ntawd peb zaum ob ntawd peb kuj mus laij tau ib nyuag ntu ntawd peb ho los mus laij rau sab ntawm lawv hais tias peb lub qub zog sab ntawd lawv hu tias Tsua Zawj thiab Tsua Tsawb ntawd ces yog ze rov qab los rau ntawm dej Nab Nees tseem tsawv lawm. Yog li ntawd tej ntawd tej laus piav rau yus ces yus mus raws li tej laus mus xwb. Yog li no lub caij lub nyoog ntawd peb mus ntawd mas yog cov txiv, peb hu txiv uas noob qes dev ntawd siav siav ces tsaug los noj noj, nas los noj tau tas npaum li ntawd thiab kauv los noj. Yog li ntawd lub caij lub nyoog ntawd peb thiaj rov qab sib pha mus ces mus npaj ntawd ces kuv txawm hais rau nkawd tias ua neb puas yuav coj aub los tsis coj lawm? Yog hais tias coj aub no ces coj, aub ua peb luag os. Peb qhov muag tsis pom hmo ntuj tab sis aub qhov muag pom hmo ntuj ces cia peb coj aub ua peb luag. Kuv nrog Vam Leej tham ces Vam Leej kuj tias coj los coj thiab tiag, rau qhov peb cov niag aub no zoo rau qhov tias peb tsis pom hmo ntuj tsam muaj tsiaj, cov tsiaj uas luag tias tsov no mas ho los hmo ntuj ces peb tsis pom, ho yog tsiaj ho los hmo ntuj los peb tsis pom ces peb qhov muag tsis pom li aub pom ces peb coj rov qab mus ua peb luag mus. Aub mloog mloog lus ces peb khi aub los peb yeej khi tau lawm, aub yeej nyob aub, ces kuj peb rov qab tua nas tua noog peb rov qab los txog chaw. Thaum no peb kuj rov qab mus thiab ces peb mus rau ntawd ces peb thawj hmo ces peb mus pw ntawm lawv lub dej uas tus lub nyuag kwj ha uas peb hu tias lub niag Tsua Zawj os. Ces yog li ntawd thaum ntawd ces peb mus teem tau chaw pw tib si, peb mus ntawm no mus ces yeej mus ntxov ntxov tab sis deb deb ces mus lig lig, mus txog pem ces twb 3 moos lawm os. Peb mus txog rau ntawd, mus thwm tau chaw tib si rau ntawm ib niag kwj deg, tus kwj deg ntawd mas loj na. Thaum ntawd mas ntses los coob coob tas zog, qav los coob coob tas zog, ntses mas koj xuas riam tua xwb twb laib noj. Peb mus ua rau ntawd ces niag dej muaj ntsis nrov tsawm tsawv thiab ces kuv txawm hais rau Hua hais tias, Hua, koj txiav tau cov ntoo los no ces tshoom ib nyuag siab zog saum toj no theem pem toj tiaj zog no kom deb tus dej me ntsis. Es yog hais tias muaj dab tsi los peb thiaj hnov thiab no ces qhov ntawd yog yus ntshai tsam muaj tsiaj los yus tsis hnov. Ces Hua thiaj li kwv cov nyuag ntoo tiag tias mas wb muab teeb rau nrad, tab sis kuv xav xav ces kuv txawm tias, Ub, qhov nrad dej muaj ntsis nrov tsawm tsawv ces cia tshoom los pem toj no. Ces wb muab cov ntoo ntawd tshoom tag rau ntawd ces Vam Leej thiab Nyiaj Pov nkawd ces nkawd mus txiav cov niag nplooj tsawb coj los mus vov rau ntawd ces peb vov tau chaw tag ces niag twb yuav tsaus ntuj ces tias lam nkag mus me ntsis nyob rau pem tso muab aub khi. Thaum ntawd peb noj su los noj su tag peb mus txog pem peb mam noj su ces twb muab mov aub noj ces muab aub khi qhov no tso txhob pub aub nrog peb mus lauj. Peb nkag ntawd rau puag pem ces kuv mus nrhiav laib ib tsob txiv pem yog tsob peb hu tias txiv cov txiv noob qes dev uas siav siav na. Ces nas noj mas tawv mas cuag tsi xwb lauj, tsis paub hais kauv los noj npaum ntawd ho. Cov niag tsaug los tuaj zaum tsaus noj tsheej pawg li ntawd li na. Kuv cia siab ntsoov ces kuv mus zov qhov ntawd ces nas twb tuaj tuaj saud lawm vim tias tus ntawd twb lig ces nas twb noj ib txhia. Nas hooj twm ces twb noj dua, nas hooj twm twb tsis tshua tuaj lawm tab sis nas txheeb tuaj lub caij tsaus ntuj. Ces kuv mus xyuas tsuag tsuag ntawd tag nrho ces kuv tias kuv xyuas seb noj qhov no heev dhau seb txoj kab tsaug tuaj qhov twg tuaj. Ua cov uas kauv ni, lawv ho los, kauv mas los rau ntawd ces lawv los tsis muaj chaw, lawv xawb txiv noj xwb ces lawv los tsis muaj chaw li, tsuas pom neev kauv log laig xwb. Ces kuv xyuas kiag ces muaj ib txoj kab ntawd yog txoj kab uas tsaug lawm. Ces txoj kab tsaug ntawd no ces tav ntawd sab roob sawv lees sab roob puag tod, loj sab tom ub los. Ces kuv thiaj li tias ib me ntsis ces kuv tuaj zov qhov no no ces kuv txawm mus nrhiav tau ib co nyuag cav qhuav coj los teem rau ntawm sab niag pob ntoo, kiag lub niag pob ntoo uas hauv paus txiv ntoo ntawd ntag os. Kuv txawm teem rau ntawd ib ntsis tuaj qhov twg ces kab lawv loo xwb. Qhov kuv xav ces kuv xav li ntawd lawm ces kuv muab teem tau ces kuv zaum ces thaum ntawd nas txheeb quaj ntsuag qee pem vim kuv phov ntawd kig kig koog koog os ces nas txheeb tuaj ces kuv twb tua peb nyuag phom ces kuv tau ob tug nyuag nas txheeb xwb. Ces kuv txawm tias kav liam txhob phov phov qhov no tsam muaj kauv los ces cia kuv txhob tua phom lawm twb yog zov kauv ntag. Ces thaum ntawd ces nas txheeb tuaj tsaus ntuj ces kuv saib yuav tsaus ntuj ces cas tsis muaj kauv los thiab, kauv mas tej zaum nws los lig thiab. Ces cov nas txheeb pheej nqis kig kig koog koog saud los ces kuv thab thab kuv ces kuv thiaj li xuas phom ob nyuag phom ntxiv ces poob ob nyuag los thiab ces tau plaub tug ces kuv txawm khiav los lawm. Khiav los ces sawv daws mus lig lig ntawd ces ib leeg tsuas tus keej kawg ces tsuas laib peb tug, tus tsis keej ces tsuas laib ib tug thiab xwb. Ces sawv daws los pw nram no ces kuv txawm tias nej mus ntawd sab tid ne, nyias mus nyias ua, nej puas nrhiav laib txiv ntoo? Ces Vam Leej tias kuv mus rau puag tod kuv pom ib tsob nyob tod thiab. Kuv tias puas yog cov txiv uas noob qes dev tod? Yog. Tab sis muaj ib tsob hmab nyob pem toj no mas cov txiv hmab ntawd mas nws txi ua tej lub nyuag nkaus muaj ntsis zoo li uas txiv duaj nyuag tseem tsawv tab sis mas nws hlw hlw. Cov ntawd nas noj kawg nkaus li thiab tiag, nas coob kawg nkaus tab sis mus lig nas nqis tag lawm. Ces kuv tias yog li ntawd twb pom li neb no ces yuav li neb xwb tso, tag kis nyias mas zov nyias qhov. Ces thaum ntawd nyob rau ntawm lub kwj ha ntawd hauv no ces Huas yog tus nqis ntawd rau hauv lawm os. Nqis rov qab dig rov qab rau puag nrad lawm. Ces Huas tias nrad muaj ib tsob uas txiv faj khaum nyob nrad thiab, kuv mus nas coob kawg tab sis lig lawm nas dhau tas lawm thiab. Ces ib leeg laib muaj ob tug peb tug nyuag nas coj los rau peb ua hmo qhov ntawd xwb os. Ces kuv txawm tias ua hmo tsuas noj tso, muab aub khi tso rau ntawd. Peb pub mov rau aub noj ces peb pw ces tias tag kis sawv ntxov na, kuv tias peb noj tsuag tsuag mov tso, kuv yuav mus zov, kuv mus zov kauv thiab uas kuv mus zov tsaug pem. Ces nkawd txawm tias deb ntawd rau puag tod ces Vam Leej mas txhob deb no ces kuv mus zov tab sis mas tsaug kuj tuaj noj noj thiab tiag tiam sis kuv tsis paub tias tsaug los nploos thiab. Kuv qhov deb zog lawm kuv tsis tshua cim chaw zoo thiab ces tsam mus nrhiav tsis laib. Ces cia kuv nrog koj wb mus pem lauj no ces Vam Leej nrog kuv ces wb nce rau pem tsob ntoo los. Ces Huas thiab Nyiaj Pov nkawd no ces nkawd tias nkawd thim rov qab ntawd lawm nrad tso, nkawd sib ua luag ntawd lawm nrad nkawd mus zov faj khaum. Ces ob tug mus ib qho, ob tug mus ib qho los. Wb nce qhov ntawd txog pem ces kuv txawm hais Vam Leej tias Vam Leej, nyob twj ywm qhov no xwb, wb ob leeg zaum ua ke qhov no muaj dab tsi los ob leeg tua xwb es thiaj tau luag. Wb zaum zaum qhov ntawd ces kab tias twb tsaus ntuj, kab tias ntshe twb poob ze li uas 9 moos twb yuav txog 10 moos ntawd ces nrov rig ruag rig ruag rig ruag tuaj na, lub niag caij ntawd pheej nrov xib xuaj xib xuaj ces kuv tias, kuv hais ntxhi rau Vam Leej tias twb yuav tsaug lauj, tsaug lawm no ces wb ntsia tuaj ces tuaj kiag txoj kab tod tuaj ces tuaj tus niag tsaug loj kawg nkaus li thiab lauj. Tuaj tuaj txog ntawd ces pom wb ces no rau wb ces kuv tib xuj teeb rau ces ob nus qhov muag tib nkawg ces kuv tsa loo rau wb xuas laj kauv tua xwb. Nrov poog rau ces niag tsaug kuj ncaj nws kawg nkaus tej nruab pliag ces niag tsaug cia li dhia ob nyuag plhaw nrad ces dov dov toj rau nrad lawm ces kuv lawv qab mus txog ces kuv mus muab roob riag ntaus taub hau. Ces kuv muab roob riag ntaus taub hau tag kuv muab nqa coj los pov rau ntawd na. Ces wb nyob pab mam li 10 moo ntawd lawm lauj, 10 moo ntawd lawm ces cas ib tug niag kauv los pem los, los nqis pem roob los ces nws los noj ntawd. Los ces wb tsis pom lauj, nws kauv los mas koj tsis hnov, hnov mas yog nws dawm nplooj lwg mas koj thiaj hnov, yog nws tsis dawm ces koj yeej tsis hnov li os. Ua cas tos nco xwb ces fej no ntawd tuaj ne. Fej no ntawd ces kuv tias kauv los sab no xwb ces tib xuj teeb rau ces nws twb plhaw yos rau pem na. Plhaw yos rau pem lawm ces kuv xav Nws tig loo taub rov qab tuaj xuj teeb ntsia kuv ces kuv xav tib phom mus ces cov niag thaum ntawd ho xuas yav niag mos txwv rau los tso peb naj kauv nrog yav niag mos txwv rau ces kuv nrov poog rau ces ua nws nrov ri ruag dua ntais puag tod lawm na ces ntsiag teb ntuj teb ntsiag hmoov to ces ntim tau tshuab phom ces kuv hais Vam Leej wb mus tawg qab mus seb puas raug. Wb saib ntawm qhov wb tua seb puas raug tso. Wb mus txog pawv kuv tsom tsom ces pom peb plaub kauv nyob ntawd xwb ces wb tias dhia rau tod lawm xauj tod tsis pom kav liam. Niag tsaus ntuj lawm ces kav liam tsis pom, kav liam los mus tsev. Tag li no lawm mus tau ib tug tsaug ces kav liam wb los mus tsev. Ces nkawd mas nkawd tua dib puag nram no ces wb hnov nkawd lub phom mas yeem hav lug puag hauv kwj ha tuaj na, nrov plog no puag hauv tuaj. Ces wb xub los ces nkawd mam los tom qab rau qhov nkawd mab mas nws tuaj tsis muaj caij os, nws xav tuaj thaum twg ces tuaj na. 12 moos rau yav mas mab thiaj tsis tuaj. Wb los txog ces wb pw ces kuv txawm muab ua niag tsaug coj mus dai. Muab niag tsaug dai tau ces kuv txawm tias tsib taws rau no tso uas nkawd tsis tau los ces tsib taws kom ciaj tso wb pw. Nkawd los nkawd mas los nkawd. Wb pw kab tias twb ntshe muaj li 1 xuab moos tawm li 2 xuab moos ntawd lawm lauj ces mam hnov nkawd kab kab teeb los, pheej xuav kub kaub kub kaub kab kab teeb los ces kuv tias, kuv xav tias nkawd los lauj. Nkawd los txog ces kuv hais rau niag Huas tias, Huas, neb tua puas laib mab na? Wb tua laib ob tug. Ub, neb muaj hmoo kawg yom? Neb ne, wb tua laib ib tug tsaug xwb tab sis wb tua li niag kauv tab sis tsis paub yuav ciaj los tuag khiav rau tod wb taug tsis laib. Kav liam tag kis wb mam tso aub mus. Yog li no peb pw qhov ntawd ces pw thaum 3 moos yuav los kaj ntug ces tsis paub cov niam cov txiv lub caij lub nyoog ntawd xyov yog cas muaj muaj tej niag xyw ntawd hnov ib lub suab xyu kiag pem uas sab tom Vam Leej mus los na. Xyu li koj uas ev khoom hnyav hnyav tas zog es koj xyu, koj xyu ua fawg no na. Xyu muaj plaub tsib suab tag nrho tod ces nws tsis xyu tuab ntwm thiab, xyu ib nyuag pliag no mas xyu rov qab xyu. Ces nws pheej xyu li ntawd ces xyu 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 los rau tom peb no ces thaum ntawd kuv kuj tsis paub hais tias aub nyob ntawd aub kuj nyob twj ywm thiab aub kuj tsis nkov tej ntawd li thiab aub tsis paub zoo ces aub cia li tsa tsa taub hau xwb. Tom qab ntawd peb pw pw kaj ntug ces kaj ntug plaws xwb os. Ces kuv txawm hais rau Vam Leej tias, Vam Leej, koj rov qab sawv ntxov ntau lawm puag tod na, tso peb mus tua nas ib lwm los tag lawm lauj no ces peb ua tshais noj tag peb mam rau tus kauv seb tus kauv tuag los tus kauv ciaj. Ces nyias mus nyias los ces kuv rov qab mus zov rau pem. Kuv zov rau pem ces nas coob coob tas zog ces cov niag yij pheej los ntawd thiab lauj. Cov niag tsaug noj ces tsaug ua txeej rau hauv, cov niag nplai txeej rau hauv ces cov niag yij los ces lawv pheej los khaws cov niag noob uas lawv muaj zeeg ntawm qhov ncauj rau hauv na. Ces kuv mus nyob rau ntawd ces nyob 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 ces nas tuaj ces kuv tua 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 nas txaus ces muaj ib niag maum kawv hla pem tuaj ces tuaj txog ntawd tuaj noj ces kuv siab saud ces kuv tua tsis raug ces kuv kav liam nws nyob nws saud ib pliag nws yeej nqis los, seb nws puas nqis los rau ntawd ces kuv yeej tsis nti lawm. Nyob nyob ces niag maum kawv cia li nqis, cav muaj hmoo thiab cav nqis rau niag ntoo los ces kuv cia li twb, twb rau ces tag teg niag maum kawv, niag maum kawv ntawd poob los ces kuv laib niag maum kawv yog tus loj los. Ces kuv nyob nyob qhov ntawd ces yog yij quaj quaj los ze ze ces kuv dib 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 ces los ces kuv tua laib ib tug ces cov niag khiav tas rov qab lawm ces laib ib tug yij thiab niag maum kawv. Ces muaj li xya yim tus nas ntawd ces kuv txawm tias lig zaum kav liam mus tsev lawm. Nas hoob tus tshe tshe pem tuaj kuv kuj tsis mus xauj thiab kuv tias kav liam nws yeej tshe nws yeej yuav tuaj. Nyob nyob tsis tuaj ces kuv thiaj khiav los rau nram chaw no ces kuv los muab cov nas tseev ces kuv yog tus mus ze zog ntawd ces kuv los. Kuv los ces kuv los rau lauj kaub ua mov ces kuv muab tau ob niag nas peb muab hlawv cia nag hmo ntawd kuv muab coj los tseev tsuag tsuag ces kuv muab tso rau hauv, hau rau hauv tos lawv lawm. Vim peb plaub leeg mus peb nqa uas peb lub lauj kaub mus. Ces ua ob lauj kaub mov lawm ces ua ib lauj kaub nas ntawd ces kuv muab hau rau nas twb tsis tau siav ces lawv twb nyias los nyias ces koj kuj nqa tau koj ib ntwg nas kuv nqa tau kuv ib ntwg noog. Peb los nyob rau qhov ntawd ces noj mov noj tshais tsuag tsuag tag nrho ces kuv txawm noj tshais tsuag tsuag tso peb coj aub mus na. Peb coj aub mus lawm pem kuv qhov nag hmo uas Vam Leej wb mus tua. Peb Peb thiaj li daws aub kiag ces kuv niag aub mas yeej tsis tshua txawj pes tsawg, nws tsis tshua pha pes tsawg ces wb cab kiag txog rau pem ces wb taug kiag txoj neev kauv ntawd rau tod. Saib mas cov plaub kauv yeej tu tu rau ntawd lawm ntag, rau qhov kuv tua ntawd ces ncaj rau nws lub caj dab ntawd, tiam sis mas ua cas nws tig pem los ces tsis yog raug caj dab tsis yog raug qhov muag ces mus raug ib sab niag pwg pum. Raug kiag ntawm ib sab niag pwg pum txhais tes ua zog nrog rau saud ces tib teg ces lub mos txwv pais nyob hauv thiab tsis tshab. Ces tus kauv dhia nrog rau tod ces mus txog deb tod tod ces mob ces tus kauv cia pais nyob tod lawm. Ces peb taug kiag ntawd rau tom ntej zog ces thaum ntawd ces cov neev kauv tshiab zog lawm na ces tso kiag kuv tias rhawv rawm tso aub os, neb mus lawm puag pem, neb nce ntawd lawm pem tso uas kuv hais Huas thiab Nyiaj Pov nkawd tias neb nce lawm pem. Ces kuv nqis ntawd nra tso cia uas Vam Leej raws aub qab. Kuv twb nqis ntawd rau puag sab hav nra ces nkawd nce rau pem roob los ces ntwb ntev loo ces Vam Leej mam li tso aub ces aub mam raws ces aub raws ceev ceev txog tod ces tus mos luj pw tod, tus niag kauv pw tod ces kauv sawv tsees tos khiav na. Khiav tiam sis mas raug nws sab tes sab ces nws khiav tsis taus ces nws pheej ceg tes ces nws khiav tod, khiav tod ces nqis nce toj ces nws cia li nce toj pab niag tod ces nkawd mus nyob rau puag tim tw roob tid ces khiav mus thawj nkawd tid. Ces nkawd muab tua laib niag kauv nyob rau tid lawm ces yog ib tug niag maum kauv xwb ces nkawd tua tau rau tid lawm. Ces nkawd qw qw, nkawd xuav xuav tid tuaj ces qw qw tid tuaj ces kuv paub tias nkawd twb tua tib phom tid ces laib lauj. Ces kuv thiaj nce puag nram kwj ha los nto rau tid ces Vam Leej ho mus txog rau tid ces lawv twb muab niag kauv nog tau. Nog tau lawm ces tias muab ev no, kuv tias, Niag maum kauv loj ev tsis taus pob, tus twg ev se plaub tsib ruam xwb zaus lawm lauj, niag maum kauv no na. Tsis tau, muab kwv. Peb thiaj muab kwv ces ob leeg kwv ces ib tug niag tho kev ces ob niag kwv. Peb pheej tho kev tho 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 ntawd los mus rau tid ces cas yuav mus nqhis quav kauv tas npaum thiab, tsis tias muab phais rau sab nraud thiab. Peb cia li coj los ces los txog rau nraum chaw ces kuv tias, Ub, tau tus kauv lawm, peb muab kauv tseev tso los peb tsis rawm mus maj kawg, tseev tas ntxov no los peb muab qha qhov no es peb mam li mus laij nas xwb lauj, peb tau tus no lawm. Ces tseev tsuag tsuag ntawd tag nrho xwb ces peb muab qha tsuag tsuag xwb ces thaum ntawd twb poob mus rau 3 moos los. Ces kuv tias rov qab mus zov txiv pem xwb mas tsis muaj chaw mus lawm ces Vam Leej tias kuv rov qab mus qhov qub thiab rau qhov cov nas tod coob dhau lawm. Ces kuv tias koj mus ntawd mus rau sab roob tod seb cov nra raub raub seb puas muaj nra raub qhov twg, nws tias kuv yeej pom cov nra raub raub ntag tab sis kuv tsis mus xyuas chaw, kuv ib leeg xwb. Neb mus xyuas na. Ces Vam Leej mus txog tod ces Vam Leej tsis tua nas, Vam Leej pais xyuas cov niag nraj ntawd rau sab tid ces vim rov qab los rau lub niag tiaj loj tom no ces yog los pom cov uas nraj raub raub tom no ces thiaj pom nraj lub chaw pw nyob tom no. Ces yog li ntawd Vam Leej cia li khiav los lawm. Vam Leej tua tsis laib ib tug nas li, Vam Leej cia li khiav los, Vam Leej los. Los txog ces peb noj mov tas Vam Leej twb los ua tau mov tib si ces kuv tuaj tua nas pem ces nas tsis tshua tuaj coob lawm vim muab tua laib ntau lawm ces nas tsis kam tuaj lawm thiab tsis yog tsob ntawd xwb na, ntxi no ntau tsob na. Ces kuv tua laib peb tug nyuag nas xwb ces kuv cia li khiav los. Ces peb los noj ua hmo noj tag nrho ces Vam Leej tias peb mus tua uas nraj lawm tid na, kuv twb cim chaw tag lawm. Ces peb mus tua nraj, peb mus kab nraj ces cov nraj ntawd xyov nws pw nws li cas li pw siab saud ces peb kab pheej tsis pom ces peb tua laib tsib tug xwb os. Ces kav liam lauj, kab tsis pom pheej ya, kab pheej ya thiab ces kav liam mus rov qab mus tim chaw pw ces peb khiav rov qab los ces peb muab cov nraj los dai rau ntawd os. Ces tua laib tib tug kauv xwb os thiab niag tsaug uas peb muab niag tsaug ntawd muab txhoov tso rau raj xyoob xwb os. Ces muab cov nraj coj los dai rau ntawd ces ib me chim ces peb hnov lub suab ntawd luag hais tias dab tsov coob coob tas zog. Ua cas yus mus yus yeej hnov tab sis mas tsis tshua los thab thiab ces zoo rau qhov peb coj aub dua li thawj zaug thiab os. Ces muab aub khi rau ntawd, pub mov rau no noj tsuag tsuag ces muab aub khi qhov ntawd ces thaum ntub ntsia zog kiag pab mam li 11 moos kiag ntawd xwb na. Ces lub suab tsov hu tab sis nws tsis kam los ze peb thiab, nws hu pem roob tuaj pheej hu ntuj, hu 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 quaj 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 pem txaus ces kuv hais tias tus no rov qab los dua li zaum ib lauj. Ces cia seb nws los rau qhov twg. Quaj pem ntsiag ces los mus quaj rau puag tom Vam Leej uas los tod los na, raws Vam Leej qab tod los lawm os. Ces quaj tod los ces quaj quaj nws los mas tsis yog yuav quaj tuab ntws li na, nyob ib pliag 20 nas this tej no mas mam ua hu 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 puag tod tuaj xwb. Thaum ntawd aub ntshai heev li thiab lauj, aub thaum twg nws quaj li ntawd ces aub sawv tsees ntag na. Aub sawv tsees ces aub ntsia kiag tod lawm ntag. Aub yeej paub paub lub niag suab ntawd kawg nkaus li na. Ces aub sawv tsees ces thaum ntawd ces kuv hais tias, Vam Leej, muab koj niag aub rub rov los tom ntej no txhob tso rau tod los, me ntsis los ze tom koj niag aub os. Vam Leej mus daws niag aub ces muab cab coj los khi rau ntawm uas peb pw kiag ntawd ntag lauj. Ces nws ib pliag li 30 tawm nas this ces nws rov qab quaj los ze zog qhov ntawd ces aub tsem na. Ntshe nws los rau thaj tsam ntawd nws pom peb tej nees ntawd ces nws los thiab peb pheej qha qha niag nqaij kauv ntawd thiab ces ntshe tej ntawd tsw tsw ntxhiab ces nws cia li los. Nws cov pheej xoov mas ab tej uas nws yuav los tom peb rau qhov ntawd tab sis mas peb muaj aub tiv thaiv peb thiab. Los txog nws los ze zog rau qhov ntawd ces ua li thawj zaug tom tab sis tsis los kuv sab lawm no ntawm uas niag hua ces hua pw tom ntuj ces los sab niag tod los sab niag laug. Peb yeej tsis hnov na, thaum nws ntsiag kiag tod lawm ces cas hnov aub pheej, aub ces sawv tsees ces aub pom kiag ko tw ces aub hnov rau puag tod ne. Peb mas muaj hmoo kawg nkaus peb coj aub thiab. Aub ua nge no tas, ces aub cia li, thaum ntawd ces aub sawv tsees ces aub ces qhov muag kib cuag tod na, ces thaum ntawd kuv niag aub dub tuaj sab tom no ces aub dub cia li ua nge no tod tuaj thiab lauj. Ces peb sawv tag nrho los zaum lauj, thaum ntawd ua rau sawv daws dab ntub ploj tas huv ces sawv los zaum ces ntsia ntsoov tod ces kuv hais Hua tias Hua, ua li zaum ib kuv ua peb tuaj puag pem ua sab roob pem rau kuv ua pem xwb los mas, muab raj cua tshuab rau. Hua tias ua li los ua li os. Aub ua ntawd tag ces aub cia li ngau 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 no rau nws ces nws paub tias aub tom tom no ces kuv niag aub dub los rov qab cia li tsem heev ces ob niag tib tsaug tsem tib tsaug tsem nws rau tod lauj, ces ntshe nws paub tias peb muaj aub ces nws tsis kam los na. Mus laij hav zoov mas ntshe yuav swb yus coj aub li lus, aub pab yus thiab yeej ua rau yus tsaug tsis tau zog tab sis tus aub yog tus pom na. Ces nws cia li ntsiag to ces aub ntsia ntsia ces aub nyooj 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 tas rau aub hlev hlev kaus tas rau ces aub cia li ntsiag lawm. Ntshe nws pom aub ces aub ob tug aub uas tib tsaug tib tsaug tom rau tod na ces ntshe nws ntshai thiab, nws ntshai aub thiab. Aub los aub ntshai nws, nws los nws ntshai aub ces nws cia li tsis kam los ces ib pliag ces nce ntawd rau pem peb ev tus kauv los, uas puag pem roob uas peb ev tus kauv pem los lawm. Ces yog li ntawd nws txog pem ces nws mus hu hu tag muaj peb plaub nyuag suab rau pem tag ces thaum ntawd nws cia li ntsiag twb ywm lawm na. Ntsiag twb ywm lawm ua rau peb sawv daws ntshai kawg nkaus li, cov niam cov txiv tsis tau noj yus pes laij hav zoov hav tsuag los mus ua dab ua tsov luag nkaus xwb. Tas qhov ntawd peb pw pw kaj ntug ces thaum no tsis laib tsiaj ntau thiab lauj, laib tib tug niag kauv xwb, laib tsib tug nyuag nraj, ho cov nas mas yeej laib ntau. Ces kuv txawm tias peb pw ob hmos qhov no lawm ces peb nyaib rov qab nab rau puag sab tim uas lub tsua ntsuab, taw roob tsua ntsuab tim tso peb mus pw tim ib hmos ces peb los tid rov qab los txiav ntawd rau saum roob saud ces peb los txais peb txoj kev ces peb mus tsev xwb. Ces nkawd tias ua li los ua li ces peb thiaj nyaib cov khoom ntawd tag nrho ev tag nrho cov niag nqaij qhuav ntawd tib si ces peb mus rau puag tim taw tsua tid na. Sab niag ntawd mas kuj tsis yog lub niag tsua loj loj tab sis mas ua pob tsuas ces sai nyob thiab. Tim peb nyob tim no sai nyob tab sis peb mus txog ces peb phov phov ces sai khiav lawm ces peb txawm mus txog rau tid. Mus tus laib chaw tas rau tid ces peb mus ncig kuv tias wb txhob coj aub os. Yog yuav coj no mas peb yuav tau mus puav tso tab sis mas tsis tau pom neeg sai mas txhua ntawm coj coj aub ces aub nyob qhov no tso ib me ntsis. Yog wb pom neeg sai nce rau saum roob pob tsuas lawm lauj no ces peb mus vim tas pob tsuas no cov peb mam li, peb peb leeg vim kom tas sab tod sab tod tso peb mam li, koj mam tso aub los mus es koj mus nrhiav saud tab sis nws pob tsuas xwb aub nce tsis laib. Tsam aub pom peeb qhov tsua ces tus ntawd peb yuav nyuaj siab thiab no. Peb tau pais ncig kiag taw tsua ntawd rau sab pem ces wb mus ib sab. Thaum ntawd ces Nyiaj Pov wb mus ib sab ho uas Huas thiab Vam Leej nkawd mus ib sab. Kuv tias maj mam mus na, mus yog pom neeb saib no ces maj mam mus, tsis muaj lub niag xov tooj tham thiab ne ces qhia tsis tau ces nkawd txog pem ces neeb sai tshiab tshiab ces nkawd cia li raws neeb sai nce rau pem pob tsuas ces nkawd txog pem ces thaum ntawd pab mam li twb poob rau 2 moos tav su los, 2 moos tav su lawm ces thaum ntawd nkawd nce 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 txoj sua ces me nyuam sai, niag uas me nyuam thav sai pw saud ces nkawd txog tib niag phom ces sai tsis tuaj ces sai kiv kloog kiv kloog kiv kloog pem los ces duav ntais puag nram qab tsua puag nram no dua puag tim, dua puag tim peb chaw pw. Ces sai dhia mus thawj peb tiag ces aub nyob tid ces aub pom ces aub ces suab taw ntho tid xwb lauj thaum ntawd. Ces peb muab xov hlau khi ces aub txiav tsis tu ne, aub txiav tu ces aub muab sai tom tau tid los mas ces aub tsis txiav ces aub mas tseeb ngauj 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 no tid tuaj xwb ces nkawd tias aub yog dua tim aub lawm lauj no xwb ces nkawd dhia nkawd los ces nkawd lawm nkawd lawm na, nkawd muab wb pov tseg sab tsua tid ces nkawd los lawm nkawd lawm ces nkawd rov qab los txog tim no ces nkawd paub tias tus sai dhia los dua tid lawm no ces nkawd thiaj tso aub ces aub yeej paub tias sai khiav qhov ntawd dua pem lawm na, rau lub hav sab roob pem lawm na ces nkawd tso pluas aub ces aub tiag liag lawm xwb. Ob niag ces sib tw ces niag ntxhiab kais tau pem ces aub tseem taw ntho puag pem ces wb nyob puag tim tav tsua tim no ces wb hnov aub tseem taw ntho tid ces ob yug ob niag ntawd tua phom ntawd tas ces ntshe ob ntawd tso aub raws lauj. Ces wb mam dhia tid mus tav roob nroj puag tod ces tiam sis nkawd tua tus sai twb sab ntawd, nkawd tua tus tai sai sawv tsees ces nkawd tua ces tib teb ntawm tus sai sab caj dab kiag ntawd rau tod ces twb sab heev lawm na. Ces ntshav yeej los nrog tawv tos rau ub rau no li los ces txog pem ces nkawd muab aub muab raws ceev dhoo ces txog pem ces sai cia li mus tid. Muaj ib lub niag qab zib nyob pem ces cua cia li mus tid pem, niag sai cia li nkag rau pem ces sai mus tid nkawd aub pem ces nkawd lawv qab mus txog ces nkawd ob leeg tua na, pooj pooj no rau pem ob rab phom kej xwb. Tua tas rau pem ces wb dhia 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 tim los txog tim chaw ces wb mam li saib aub tsem pem ces aub ntsiag ces wb tsis hnov thiab lauj, wb tias puag ta mas tua pem tuaj wb lees lawm pem, wb thiaj lees ntawd rau pem ces xuav xuav nkawd teb ces nkawd thiab ces aub twb muab niag sai luag pem los poob rau nram tiaj nram lub niag me nyuam tiaj hav iav nram no ces wb xuav xuav nkawd teb ces wb tias neb tua puas laib ua dab tsi? Tuaj nram no. Wb nqis txog nrad ces nkawd tua laib nyuag me nyuam maum sai ntawd, me nyuam xyuas maum sai ntawd xwb tsis tau loj heev thiab. Kav liam peb muab ntas kwv rau niag sai no, peb ntas kwv laib kawg tus loj tsis heev peb ntas kwv, tsis paub tus maum loj ho dua qhov twg lawm. Peb muab kwv ces peb coj los rau ntawd ces peb los nyob qhov ntawd ces rov qab hnov lub suab uas xyu dua lawm na. Xyu sab ntawm pob tsuas ntawd tuaj kiag ntawm los, xyu kiag ntawm tus tsua peb sib tw nce ntawd tuaj lawm. Xyu li uas koj tshuab huab teg tseem tsawv ho tsis yog thiab. Tshuab ntawd ces aub tom na, thaum no aub hnov zoo ces aub tom lauj, aub ntshai lauj. Nws ua li ntawd tag nrho ces aub cia li teb ntua tim no ces aub ngauj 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 tim no rau ces kuv tias lub suab no txawv ua luaj li. Yuav tsum yog cov nyuag uas lawv hais tias yog tauj tsam yog phim nyuj vais nyob rau thaj tsam no, kuv tias thaum ub Hmoob nyob no xwb na, yuav tsis muaj phim nyuj vais los nyob qhov no lawm. Ntshe nws ho los nws qhov twg los nyob qhov no mas hais tsis tau, yog tias tej no thaum ub Hmoob tej qub zej qub zog nyob rau qhov txhia qhov chaw na yuav tsum tsis muaj cov no lawm. Ib ces ntshe tej muaj tej nyuag xyw dab tsi nyob rau ntawm no xwb, es muab aub daws seb aub yuav khiav rau qhov twg. Thaum ntawd peb ho txiav txim siab muab aub daws lawm lauj, aub daws ces aub mas taw qeej lees rau ub rau no ntsia ntsoov tid xwb lauj. Ces aub tom heev ntawd ces nws xyus muaj ob peb suab tag ces nws cia li ntsiag to lawm. Ntsiag to ces peb kuj tau zoo pw thiab, pw ces aub, wb tsis muab aub khi lawm, wb tias txhob khi lawm. Ces ib ntsis nws los ze ces aub dhia muab nws cua, tus ntawd yuav tsum tsis yog tsov yog dab lawm, los yog ib yam dab tsi. Ces peb pw qhov ntawd thaum pom kev huv zog yuav luag pom kev kiag, es luag hais tias dab thiab neeg sib faib uas ke ntawd na. Ces aub sawv tsees ces aub nqaug no rau nrad na, aub sib, ob niag teb tsauj mus rhuav rau nrad na, ces hnov quaj li me nyuam nas, hnov quaj li uas mus tom mab mas. Wb xav tias ntshe aub raws mab no ne, Ces ua tib tsaug mus tom rau nrad, nij naj rau nrad ces quaj nrov no nrad tuaj na. Quaj li lub suab zoo li cov niag me nyuam npua uas koj muab zuaj, koj muab txhom tau es koj muab tsuj tsuj plab nws ua ntawd na. Quaj li ntawd ces wb sawv tsees ces nqa loo phom ces kab loo teeb rau nram aub ces nws tso aub tso plhuav tseg os. Thaum no nws dhia dhau los ces aub tso plhuav tseg ces aub tej liam rov qab rau puag tom ntej thiab los mus pab mam li ob lub qhov tsev rau ces aub rov qab mus tsawv laib nws. Aub rov qab laib tsawv laib nws ces nws rov qab ua no tod tuaj thiab na. Ua li twg twg xuas pas nplawm no mas ces nws rov qab ua ntawd ces wb khiav tib tsaug rov qab rau tod ces kab loo teeb rau ces cas dub muag zog ntawd xwb. Ces aub npuav rawv nws, ces dub muag zog rau qhov ntawd ces nws nij ces aub tso plhuav nws thiab lauj, nws zoo li nws lub zog loj tshaj aub lub thiab los niag me tau ntawd cas nws lub zog loj tshaj aub thiab os. Ces kuv thiaj nyob ntawd sawv ntawd lawm sawv ntawd lawm no xwb ces kab loo teeb rov qab rau ces pom tus niag dub muag zog rau ntawd ces tib phom thaum ntawd na. Tib phom ces yuav luag rau kuv niag aub dub thiab, zoo rau qhov tias kuv tua ntej aub mam dhia mus tsawv. Ces nrov poog rau tag nrho ces kuj ncaj kawg nkaus teb sab niag taub hau ntawd tawg kiag. Ua cas aub muab nws chua no plig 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 no cas wb mus txog ua cas tsis yog tus me nyuam dais, ho tsis yog tus me nyuam mab dais thiab, zoo nkaus tus me nyuam mab dais ho tsis yog, ho tsis yog mab lees thiab ho tsis yog thiab ntawd thiab lauj. Kuv tias tsam yog cov niag ntxim tsua ne, ntxim tsua mas nws txho txho, nws tsis dub na, nws txho txho na. Ua cas wb muab saib rau aub muab npuav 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 ces tuag ces wb xuas roob riag saib na, ub tsis tag ntau, yog li no hlwb twb tawm no, tua twb raug hlwb twb tawm lawm. Muab saib ces lub niag txiv ntsws ntawd npub laws li lub niag txiv ntsws dais. Tab sis mas lub niag txiv ntsws npua tseem tsawv npub laws li ntawd. Tab sis mas nyob rau ntawm nws lub taub qab kiag ntawm uas nws tus ko tw tsis ntev, ko tw muaj ib noom xwb na. Cas ntawm tus tw ntawd nyob rau ntawm taub qab ntawm tus tw ntawd ces liab ploog na, liab ploog ces cov plaub ntawd mos mos tas zog na, mos mos tas zog, ua plaub tshwj nyam mos mos. Pem plab pem no zoo li dub nciab tab sis qhov no ho liab ploog li ntawd no ces kuv tsis paub tus tsiaj ntawd. Ces cov tes no ces cov rau tes ne ntev li cov uas zaj npua. Tab sis mas lub taws lub tsawj teg ntawd no ces muaj ntsis li yog me nyuam yaus lub. Ho txhais ko taw nram no no ces zoo nkaus li txhais ko taw dais tsawv tsawv ntag, tab sis mas rau ntev ntev thiab. Lub taws tom no yeej yeej li uas dais lub ntag, tab sis txawv zog me me, koj muab ntsia ces cov plaub ntawm los mus rau ntawm lub qab plab no ces cov plaub mos mos tas zog, ho cov plaub nyob saum nraub qaum ces ntxhib ntxhib tas zog, cuag cov niag plaub npuav teb. Wb muab saib saib tas ces kuv tias yawg txhob nqa kav liam nyob no txhob kov, tus no peb tsis kheev pom txhob kov na. Ces peb cia li tsis kov ces muab nws tso tseg rau qhov ntawd os. Ces muab aub cab los ces muab aub khi tsis li ntawd ib ntsis aub yuav muab raws rau ub rau no ces peb yuav tsis tau luag thiab ces muab aub khi, npaj no muab aub khi. Muab aub khi ces peb pw kaj ntug kiag lawm na, thaum ntawd ces ntsoog ntshe quav zom zaws ces aub rov qab tom heev rau nrad. Thaum no mas tsis tau pom zeem tseeb hauv, tiam sis mas tsis paub tias ua cas wb twb muab kab li ntawd tag ua cas sawv ntxov ntawd wb mus xauj pawv lawm. Pawv lawm ces kuv thiaj rov qab mus xauj ces cas pawv lawm, kuv tias muab nqa coj los peb hlais cov ko taw. Tiag tiag Vam Leej tias thiab Huas nkawd tias muab nqa los peb mus hlais ko taw, muab coj rau tom qhov do so tau peb muab hlais tes hlais taw thiab hlais tus tw thiab hlais lub niag txiv ntswg ntawd peb coj mus ua tshuaj seb, hlais cov plaub ntxhib ntxhib ntawd seb peb coj mus ua tshuaj. Tauj ntseg yog cov niag tsiaj hav zoov tej ib yam tshuaj txawv txawv no ces peb muab hlais mus. Txawm yog tias phim nyuj vais plis ua los peb muab hlais coj mus ua tshuaj. Mus txog ces Huas khiav mus txog, Huas tias neb tua qhov twg? Kuv tias tuag ntawm koj ne. Tsis pom a. Kuv tias dag pob, tej no du lug no twb tsis pom ne, ntshav tseem nyob pawg lug no twb tsis pom ne, twb pom ntshav no ne, ntshav twb nyob no ne. Kuv mam dhia pem no mus xauj ces tsis pom ces xyov yog nws tsis tuag es nws sawv khiav lawm los cas, tab sis hlwb twb tawm tawm ntawd lawm na, twb muab tom tuag rau ntawd twb tsis ua pa thiab, hlwb twb tawm sab niag uas wb tua nram no mus ces teg rau sab niag pob ntseg tom no tshab plaws sab niag saud ces hlwb twb tawm tawm lawm na. Ua cas nws ho lawm nws thiab ces kav liam tsis tau ces kav liam twb txog caij peb yuav xuas kab ces kav liam. Peb thiaj li los ces muab cov ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces peb muab cov ntawd, cov sai ntawd mas, hmo ntawd mas peb yeej muab sai qha los qha tsuag tsuag qhuav yeeb tag lawm ces faib tsuag tsuag cov no tso peb xuas kab, peb tsis muaj mov lawm. Peb muab faib tas ces peb rov qab los tsev na. Los txog tsev ces kuv mam los qhia rau kuv txiv tias peb mus tua tau ib tug tsiaj txawv txawv li ntawd. Kuv txiv tias neeg tsawg dab ntau tej zaum ntshe yog cov nyuag ib los nrog nej nyob rau qhov los saib nej los saib xyuas nej xwb os, muaj tej qub zej qub zog nyob ntawd ntshe muaj cov nyuag ntawd ciaj tau nyob rau qhov ntawd. Lawv los nej tua lawv ua txoj tuag ntawd tab sis mas lawv sawv khiav lawm. Lawv muaj tus kho lawv ces lawv khiav lawm xwb, txhob ntshai, mus lwm zaus los xyuam xim xwb. Kuv tias lwm zaus mas mus mas kawg coj aub xwb lauj, yog tsis coj aub mas tsis tau luag li na thaj chaw ntawd. Qhov no yog ib qho kuv mus laij hav zoov nyob rau sab ntawd es pom li ntawd ne. Yog kuv tsuas muab tham me me no, nej cov niam cov txiv yog leej twg paub txog tus tsiaj zoo li no mas kuv tsis tau ntawm kuv txhais tes vim sawv khiav los. Kuv yeej xav tias kuv yuav muab nqa coj los mus dai ua tshuaj ntag tab sis mas nws sawv khiav ua ntej lawm. Ces yog zoo li no hnub no kuv Vaj Loog Zeb os kuv los muab Ntxoov Yim thiab Huam lawv pab me kwv tij mus laij rau sab ntawm tsua, lawv lub tsua zawj thiab tsua ntsuab ntawd kuv muab coj los tso tseg rau qhov no lawm cov niam cov txiv. Thaum kawg kuv los ua tsaug rau Ntxoov Yim, koj zaj keeb kwm koj muab rau kuv, koj muab piav tau ob nyuag tos ces kuv tsuas muab piav li no xwb, yog muaj nyob qhov twg ntxiv koj muab tuaj kuv mam muab piav dua txoj tshiab. Es kuv ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem muab zaj no tuaj thiab, thiab kuv cov niam cov txiv cov zoo phooj ywg tag nrho nej txhua leej txhua tus nej tuaj raws cov keeb kwm qhov no los nej mloog tag nej rov qab mus vaj mus tsev, thov kom nej tau txais kev noj qab nyob zoo. Txhua txhua leej txhua tus peb mam los sib ntsib dua zaj keeb kwm tshiab. Ua tsaug.